Tapi kreatif itu kali ini saya temani oleh Nova untuk akhir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan channel kami yaitu Bangka Komedi guys. Hari ini gue berada di daerah Bangka 2. Bangka 2 kediaman rumahnya Adik Reptil. Nih di sini gue bersama Bram Jackson, Nova dan Adik Reptil. Oke guys, ikutin terus kelanjutannya. Nah ini dia bro. Weh si Bram. Ngapain Bram? Lagi minum, aus. Aus. Emang selalu nggak minum di rumah? Tadi dalam jalan jauh tadi, jadi aus. Waduh, ini Nova nih. Pak, tuh panggil. Itu Nova dan ini tadi Reptil. Halo guys, ini kita lagi Malam minggu. mingguan. Jadi kita kumpul di TKP ya, di kediaman saya. Terus si Akil Bangka ini nggak tahu dari mana, ternyata suka ini ya apa namanya mau ngumpul reunian di mari guys, di mari di rumah saya. Udah cara kumpul Kontrak malam guys. minggu reunian nih. Ini kita sambil nonton TV. Dan ini jahe Bersama Bram Jackson, Nova, dan Akil Bangka. ke Bangka. Yaitu Bangka Komedi guys. Itu. Jadi kita ini nggak tahu sih berencana channel Bangka Komedi itu masih berlanjut atau tidaknya, kurang tahu. Tergantung sama kipernya guys. Kipernya yaitu Akil. Jadi kita nggak tahu entah bagaimana kelanjutannya untuk Bangka Komedi. Tapi tergantung pemainnya juga sob. Kalau kiper tergantung pemain. Kalau nggak ada pemainnya ya, tuh kiper pasti bengong dirian, ya kan? Wah, ini mau kemana? Kalau ada pemainnya udah pasti kompak. Ada pemain. Nah, ini salah satu pemainnya kita nih, Bram Jackson. Ini, Kalau menurut gue lanjut. katanya dari Bram. Tergantung pada penonton ya. Ya. Ini penontonnya mau berlanjut. Betul. Tidak, tergantung sama penonton. Ya, pokoknya Karena di Bangka Komedi itu sudah banyak almarhum ya. ya termasuk itu senior kita udah pada almarhum ya. Ya. Kalau kemungkinan kalau dia masih ada, itu Bangka Komedi pasti ada komedinya ya. Nah sekarang susah nih, semenjak almarhumnya udah pada senior pada meninggal, jadi komedinya nggak ada. Jadi tergantung ke ngeplok ya guys. Maaf nih untuk para penonton ya, penonton setia Bangka Komedi dimanapun berada. Ya. Sementara kami untuk sementara kami ngevlog terus. Iya ya. betul, ngeplok dulu. Karena di posisi yang pelawaknya itu tinggal si Bram aja ya. Bram. Jadi kalau Cuma si Bram, yang lainnya karena nggak bisa, jadi Bram Jackson ini nggak ada temannya. nggak ada teman, jadi Melawak itu ya. Bram Jackson ini salah satu dia pemain yang apa aja bisa ya. Jadi dia nggak ada lawannya guys, gitu, nggak ada lawannya. Jadi para senior yang kayak semacam almarhum Babe Tony, Husein Nugroho itu atau dipanggil Gonteng ya, Gonteng ya betul. Terus yang lainnya yang Babe Madali doang, itu tinggal satu senior kita Babe Madali. Alhamdulillah dia masih sehat walafiat ya. Nah tapi dia juga susah guys. Babe Madali ini susah. Kenapa? Dia sebenarnya pengen lanjut, cuman lawannya nggak ada. Dia itu salah satu lawannya Babe Tony almarhum. Ya. Nah kalau si Bram, kalau si Bram ini lawannya itu satu ya Babe Tony juga, terus Gonteng ya lawannya dia. Tuh jadi susah ya Bram ya. Sebenarnya sih bahan-bahan untuk komedi ini tuh ada ya. Untuk cerita komedi itu ada bahan-bahannya. Kita udah punya skenario ya. Jadi segala sesuatu itu harus kita diiniin ya. Makanya Bram Jackson ini ngomong capeklah
Iya, gapai dulu. Gapailah. Iya, gapai dulu nih. Ah, Kemauan lu. Sudah mau dicapai. nah baru itu. Jadi sukses tuh. jadi Bramini Jackson ini kita menggapai kesuksesan dulu, guys. Iya. Jadi kalau kita udah sukses, Nah, udah bangkit lagi. mapan apa ya kan, jadi cewek mana aja pun ikut Mau ikut. itu ke kita. Jadi Nah, kok saya nanya untuk melucu kenapa larinya ke nah itu perempuan? dia Jadi makan. gimana itu? Kalau untuk ceritanya? lucu, ya kan? Ya sekarang gini. Enggak, di otak Apa? kamu itu kok kenapa ada perempuan gitu loh? Kalau emang untuk perempuan, ya emang sekarang gini. Di waktu komedi emang ada Apa perempuan. karena dia bujangan gitu? Sob? Jadi dia mikirin untuk perempuannya kenapa. Jadi Ah. tadi salah satu pas bukan salah satu sih. Iya. Tadi kita lagi telepon ya. Ah. Ternyata Oh, ceritanya curhat. Nah, Ternyata Astagfirullahaladzim. ternyata kita Ya Allah. nelpon dia di skip nih. Ah. Katanya berisik nih ada cewek gitu. Di nelpon dia teh. Oh, gitu. Oh, jadi begitu Bram Ya, betul. ceritanya. betul. Jadi Betul. Betul. berarti enggak Iya, bukan komedi lucuan nih, berarti Oh. dia curhat. Ini curhat tapi ada lucunya Ada dikit lucu ya. dikit dah. Curhat. Maksudnya nih Bram, biar nggak Ah. stres, awet muda Iya. itu gimana gitu loh. Biar mudah. Iya. Ya. Semangat terus. Maksudnya semangat kan kalau Semangat kita terus. kerja terus semangat terus Sekarang gini, untuk konten kita jangan mikir begini. Wah, gua ngeluh nih hati gua. Jangan ngeluh. Ya kan semangat. Kan dulu pernah kita di ini tuh nasihatin oleh Bang Tony, ya kan? Terus dah semangat tuh Bang komedi. Jangan ngeluh. Ah, gua harus ini nih, udah bubar. Jangan. Jangan usaha walaupun sedikit ini yang main. Ada gue nih, ada gue tetap semangat. Gitu. Ya buktinya di Iya. kontennya Oji Rekes ini kan Bram salah satu kan di situ udah pemain Tuh. inian ya. Kita berjuang. Utama ya, pemain utama di pemeran utama di Oji Rekes. Makanya dia ngelucu di Oji Rekes sudah ada dia. ya. Tuh. Tapi udah semangat lah intinya ya, dia semangat ya. Oke. Jadi kata Bram ini harusnya semangat, ya kan? Jangan pantang menyerah ya. Iya, jangan nyerah. Jadi kalau ada apa-apa, enggak, langsung kita bergerak. Pokoknya Semangat. walaupun Itulah ini kunci walaupun kesuksesan. foto dikit, ya kan nggak apa-apa. Itu hasil kita, ya kan? Jangan kita usaha. Foto dikit banget nih, udah biarkan. Ya kan. Kita hanya bisa berharap dan berdoa, mudah-mudahan sukses semuanya. Iya, itu Kita aja. butuh, Kak. cuma itu Iya. satu kita butuh apa? Udah Bram, kamu minum dulu Bram, biar nggak haus. Iya. Minum dulu. Kita minum dulu ya, guys, biar supaya sehat. Iya. Gitu, Itu guys. minuman apa itu Bram? Itu namanya kelapa. Mana ada emang ada kelapanya? Ada. Emang kelihatan? Jadi tuh kelapa itu udah dikeras, dipelatih. Oh gitu. Pakai jus. Emang kelihatan? Kelihatan tuh kelapanya. Mana? Kelapa itu pohon. Ada di sini gitu. Tuh, salah satu Iya, Bram. itulah. Jadi si Bram ini bisa untuk di lobby ya. Di Bisa, lobby itu betul. untuk, sebetulnya gini loh Bram. Kamu kan sudah faktor Wah. U ya, faktor Iya. U. Tuh. Yang pertama faktor U. Ah. Jadi kenapa sih seorang Bram Jackson itu Apa? kan namanya Bram Jackson ya? Iya. Dia harus bisa joget kayak Michael Jackson dong, almarhum. Emang harus Jadi, kenapa mau dilobbying terus sama orang-orang gitu? Apa karena seneng? Apa gimana gitu? Karena emang gue suka sama Michael Jackson. Enggak, maksudnya kamu kan gini loh. Kok kamu mau dilobby sama orang-orang, sama teman-teman gitu loh. Jadi menurut Oh, kamu gitu. itu gimana gitu menurut Menurut kamu? gue sih kalau seandainya gue suruh begini, ya gue harus. Kenapa? Karena supaya menghibur gitu loh. Jadi intinya Iya, kamu jadi tuh gue menghibur gitu. legowo sesama teman Iya, ini. terus gini, gitu. oke, lanjut. Jadi nggak ya kan? mau diambil pusing ya? Iya betul. Jadi, Teman senang, gue senang. Jadi gini, Gitu. Bram. Iya, iya. jadi gini Bram, itu ngomong-ngomong nih Bram ya, ngomong-ngomong Iya. itu yang sebelahnya itu ajak ngobrol dulu Bram. Oh, dia ini. Nah, Lupa. ngobrol. Bagaimana? Lanjut terus, mau komedi? Jangan diem aja Bram. Lanjut lanjut tadi. Mau ngerti? Nanti gua, tadi ya. Iya. Lanjut. Ya apa limba? Imbat, yes. Gimana? Yes. Kenapa? Apa
tentang bangga komedi Tentang lucu Bangka komedi. Gimana lucu? lucu channel. Betul, lucu. Yes, yes, yes. Katanya yes. Ya kalau buat Luki, Jadi, dia oke kayaknya dia top katanya dia Pak. dia nggak mau Top. berbicara Iya, ya nggak ini bicara. ya. Jadi kalau berbicara Betul. itu yang pentingnya aja. Iya. Jadi dia sengaja gitu. Nova Ya, apapun. ngomong ya. Ya, gitu. Nggak Dia Sengaja betul. dia ngomong-ngomong ya. Iya. Ngomong dia. Jadi dia mau pakai peribahasa aja ya. Ya, mau ya, top. dirahasiain. Dirahasiain. Wah, mantap dong ya. Oh ya, lagi kalau Pak top. Kalau Pak, kalau Pak itu oke. Oke gitu. Jadi kita lanjut belum ya? Lanjut. Untuk Bang Komedi walaupun penontonnya sedikit, Insya Allah ya. komennya dikit, terus like dikit, kita harus Ya, tetap terus semangat ya. Semangat Sayang, jangan sayang. pantang menyerah ya. Tuh, Jadi desa saya. intinya nih nama Bangga Komedi mau dibuang atau enggak nih? Kalau ibarat kata nih Bang Komedi itu kan udah ini kayaknya ya, Iya. udah ternama ya. Udah Udah viral. udah terkenal di mana-mana ya. Maksudnya bukan di mana-mana sih ya. Anak-anak pun pada udah tahu ya. Oh, Bang, Bangka Komedi gimana ya kan? Waduh, Bangka Komedi lagi kan. Jadi Jadi harus bisa ngelucu. Coba Ah. jogetnya gimana joget? apaan sih deh? Jogetnya terserah apa? Michael Jackson kayak apa? Wah, kata Jackson. Kata Jackson mah gampang. Kalau kayak Michael Jackson tapi- Bisa lah gue. apa DJ kayak cuman sempit tempatnya. Oh iya. Boy. Jadi Pokoknya udah intinya semangat ya. Iya, semangat. Jangan pantang menyerah. ya. Walaupun kita penontonnya dikit, like ya, komennya gitu guys. Tetaplah semangat. Itu Bang Tony ya. Itu Itu. kita ingat almarhum Bang Tony, kita harus terus Bantu Berkarya. berjuang. terus berkarya. Ini ya curhat ya, parodi curhat kita nih dengan Ron Jackson dan Nova. Pak, ya. Eh, mungkin sampai di sini dulu perjumpaan kita, dan kali kita akan bertemu lagi guys. Tuh, guys. Wabillahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih guys. Panjang.